¿Conoces este lugar famoso por sus avistamientos de ovnis? Chilca se encuentra en el kilómetro 64 de la Panamericana Sur, así que es un plancito ideal para un full day. Te recomendamos empezar tu ruta con un buen almuerzo en el restaurante Don Manrique. Es un ambiente campestre con una deco súper original. Nosotros comimos un dúo marino, un dúo criollo y su limonada terrícola. Todo estaba buenazo. Luego fijo tienes que recorrer las 3 lagunas milagrosas. Si puedes, métete un chapuzón y comprueba si realmente son curativas. Más tardecito puedes ir a la playa Yaya, donde se han visto varios ovnis, hasta incluso se dice que hay una nave espacial en ese cerro. Aquí mismo puedes conocer la Cueva del Pirata o incluso acampar si vienes con más gente. No te olvides de visitar la plaza e iglesia de Chilca. Nos tocó un lindo sunset. Apunta este plancito de otro mundo y etiqueta a quién llevarías. Síguenos en Instagram para más datazos.